Decidí levantarme temprano porque más tarde tenía que salir con mi mamá, así que aprovechar mi mañana en esto sería muy productivo. Y bueno, para mostrarles un poco de sinceridad de mi parte, mi pieza no siempre suele verse perfecta como en fotos de Pinterest. Esta es la sucia realidad. Y comencé devolviendo todo a su lugar porque cuando hago live suelo moverlas para mostrarles a ustedes, como ese perfume de Hello Kitty. Y miren, aquí todavía tengo el ramo que me dio mi pololo por mi cumpleaños, pero no lo quiero botar porque me da mucha pena. Además, en su tallo están saliendo los mini bebés. Y ahora el momento más tedioso, ordenar la ropa. Tenía un montón de ropa, no sé en qué momento se acumuló tanta. Pero miren, aprovecho de mostrarles mi nueva adquisición. Yo tenía una igual que era de Shein, pero ya con los años se percudió demasiado y esta era igualita, solo que un poco más larga. Ese era el precio original y yo, bueno, no hubiera pagado eso la verdad. Así que me costó 9.990. No es tan barato, no, pero es lo que hay. Y a mí me gusta ordenar por colores mi ropa, así que tenía que levantar todo ese montón para meter eso ahí solamente porque era blanco. Desayuné a esa hora porque demoré mucho ordenando y después me fui a bañar. Pero lo bueno es que me tocó pancito con palta y un quequito que hizo mi mamá. No podemos ignorar que vivimos en sociedad y existen fenómenos espontáneos no significa que no podamos tener una visión crítica al respecto. La internet está moldeando cómo interpretamos nuestro alrededor y aunque estemos convencidos de que... Y para el día de hoy tenemos un outfit bastante simple porque no hace ni calor ni frío, pero hace más frío, entonces ya no sé qué ponerme. De zapato voy a estar usando estos. Ya están cochinos, pero es que son mis favoritos. Así que, pumba. Y al llegar les grabé estas cositas que vi de Sanrio que creí que les podrían gustar a ustedes. Y ya después nos fuimos a la Starbucks porque yo iba a invitar a mi mamá un frappuccino. Yo nunca he comprado ahí, no sé cómo se pide, o sea, he ido una vez en mi vida. Y miren, nos salió 5.400 los dos, nos pedimos de frutilla. Y la segunda parada es el Miniso, el lugar favorito de todas las chicas. Bueno, esencialmente yo iba a ir a buscar un cojín, pero me distraje viendo otras cosas. Es que me encanta ver que lleguen cosas nuevas de My Melody. ¡Ay, miren eso! Miren aquí, este es el que me preguntaban dónde lo compré, el que tengo en mi pieza. Y este es el de Hello Kitty. Mira lo que encontré. ¡Qué bonito! Estoy buscando un cojín de viaje. Y no es de My Melody. Al final me terminé comprando uno de Kuromi solo porque el caballero nos dijo que estaba en oferta. Y en el vlog anterior yo les mostré otro set de uñas, pero esos me los arranqué, no duraron nada. Así que me hice este nuevo que me gustó mucho. ¿A ustedes les gustó? Déjenlo en los comentarios. Y como ya vieron en el título, esta parte me tiene muy emocionada porque sí me gané una colaboración con YesStyle y me mandaron todas esas cositas. Desconozco mucho sobre skincare, pero como en esta ocasión la campaña era sobre bolso de verano, le pregunté a ChatGPT que me guiara.
O sea que me guiaron un poquito porque yo sí o sí iba a pedir bloqueadores porque están muy tendencia, creo que hay que cuidarse la piel, chicos. Y también maquillaje, sí o sí quería maquillaje. Como por ejemplo este protector solar de Round Lab, que está muy tendencia últimamente porque es como la marca más comprada de Corea, creo. Y yo tengo piel mixta, entonces buscaba algo que no fuera tan pesado para mi piel y miren cómo queda. Y como he estado investigando sobre el tema, vi que sí o sí hay que retocar el protector solar cada 2 horas. Entonces, lo más fácil para transportar en un bolso y echárselo rápidamente es uno en barra. Y me pedí ese de Selimac, que también tiene control de brillo. Y porque usualmente uno en verano suda más de lo normal, entonces me compré esos papelitos que son absorbentes de grasa. Lo que más me pareció gracioso de esta campaña es que en Chile es invierno y tenía que simular que quería cosas para el verano cuando falta mucho para eso, ni siquiera hemos pasado primavera. Y bueno, como siempre lo he recalcado, yo amo los gloss, los amo. Y estaba investigando y ese es como un gloss, no es tinta como me gustaría, pero sí tiene protección solar, que eso es lo importante para el verano. Y este sí es tinta, como me encantan. Y más adelante lo muestro cómo se ven los labios, así que vean, quédense hasta el final. De cualquier forma lo he estado usando estos días y creo que la duración en los labios de 1 hora aprox. Otra cosa que me emocionó mucho pedir fue esta paleta de sombras. En realidad yo quería cualquier paleta de sombras que tuviera brillitos y la que más se acomodaba a lo playa era esta porque tiene una conchita ahí, muy playa. Y los colores en sí no me convencieron mucho porque había otra que era rosada y yo dije, quiero esa, pero quizás por los subtonos que son más fríos son como de invierno y queríamos dar verano vibes. Y el producto que se ganó el número 1 de emocionarme a mí fue la Cushion. Yo jamás he usado base en el maquillaje, entonces sentí que esta era la oportunidad de incluirlo en mi make-up, pero porque el Cushion es como una base con protector solar, creo, o no sé, pero es como más ligero. Y esta Cushion me apareció demasiado en TikTok, todas la recomendaban por la cobertura que ofrecía, así que me convenció y la compré. Y de nuevo le pedí ayuda a ChatGPT para que me ayudara a encontrar el tono. Y bueno, no estoy segura si la atiné, más adelante lo van a ver, pero yo creo que sí y no. Voy a intentar hacer un make-up con las cositas que me llegaron. Yo no soy maquilladora profesional, la verdad es que casi nunca ocupo maquillaje, pero eso es lo que me emocionaba del haul, que pude pedir cosas que siempre quise, como la Cushion. Ya creo que me eché mucho. Uy, siento que parezco mimo. Este es mi tono de piel, sin la base y acá con la base. Pero puede ser que me eche mucho o de real me equivoqué de tono. Por ejemplo, este lado que me eché menos, sí se ve mejor. Pero este lado tenía demasiado, entonces se ve la textura de la piel. Y ya que coloqué la Cushion y se ve mi labio muy seco porque lo pasé a llevar, voy a aprovechar de colocar el tiro el de Tir, la tinta. Uy, este pelo. ¿Ustedes creen que este tono me quedó? Bueno, no ando con delineador ni encrespador, pero igual me lo voy a poner en los ojitos la sombrita, solo para que vean cómo es la pigmentación. Las que me llaman la atención son esas. Y esta puede servir para hacer quizá un delineado debajo del ojo o un aqueosal. Pero yo no sé hacer eso, pero algún día voy a aprender. Así que voy a sacar. Es too much. No se ve. Ahora, makeup reveal. Lo siento, me da mucha vergüenza mostrarme, pero miren, como les dije, no tengo maquillaje en los ojos, ni delineador ni rímel, así que solo es para que vean lo brillo. A la luz de mi pieza, así se ve al menos la base y el gloss. Y ya después me puse a grabar el TikTok que le debía a YesStyle.
Y llegamos al final. Recuerden que si les gustó algo de lo que vieron en el haul de Yestel y quisieran comprar, no olviden poner este código que les va a dar un 2 a un 5% de descuento. También, solo si quieran, pueden seguirme en TikTok y en mi Instagram. ¡Chaito!